Qu'apporte l'orthèse pour le traitement de l'apnée du sommeil? Alors, en plus de l'arrêt du ronflement, on va obtenir une qualité de sommeil qui va être bien meilleure, qui est aussi immédiatement ressentie par le patient. Et de plus, le patient apnéique va traiter son apnée grâce à cette orthèse et va traiter les facteurs de gravité qui sont associés à l'apnée du sommeil, à savoir les risques d'hypertension artérielle, les risques d'infarctus du myocarde, les risques d'accidents vasculaires cérébraux. Toutes ces conséquences graves de l'apnée du sommeil sont traitées également par l'orthèse.